Пум пурум. Трам-па-пам-парам-тарам. Трям-па-пам-па-пам. Искӕмӕ уазӕгуаты уӕдта? Уазӕгуаты? О, ӕнӕнхъӕлӕджы ахъуыды кодтон. Уазӕгуаты бауай кӕм? Нӕ былтӕ сойӕ айзӕрдӕм. Чи фӕцӕуы афтӕ раджы? Салам! Салам загътай? Фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу. Чи фӕцӕуы афтӕ раджы? Салам парам, къӕбӕр хӕрӕм. Уазӕгуаты чи цӕуы йӕ цӕрӕнбон-иу бирӕ, ӕрцӕуӕд-иу нӕ райсомтӕ кӕрдзын ӕмӕ цыхтимӕ. Кӕрдзын ӕмӕ цыхтимӕ. Ӕмӕ кӕмӕ цӕуӕм? Дӕумӕ уыд ӕмӕ кӕмӕ? Изӕр дӕр хорз у, о, уӕдӕ, фӕлӕ уӕддӕр сӕумӕйӕ, уӕд вӕййы фысым дӕр цӕттӕ йӕ уазӕгмӕ бӕлгӕйӕ. Йӕ уазӕгмӕ бӕлгӕйӕ. Ӕвидинаг дӕм исты ис? Мӕнмӕ ма ноджыдӕр ис иу уӕлдӕфон тымбылӕг. Нӕ, дӕумӕ цӕуын ницы рауайдзӕн. Афтӕ уайы, ӕз цӕуын уазӕгуаты, ды та нӕ. Ага, уӕдӕ цӕуӕм дӕумӕ. Цы уазӕг райсомӕй цӕуы, уый кадджын у, нымад у, фысым фӕхъӕр кӕны, ура, цымӕ йын зӕд кӕнӕ туаг у. Йӕ хорз уазӕджы кадӕн! Фӕлӕ ныр та цымӕ цӕуын уазӕгуаты, афтӕ уайы. Уӕдӕ уыд хъуыд. Бог, ӕз ӕрхъуыды кодтон. Цӕй ӕмӕ искӕмӕ ацу. Нӕ хурты хурмӕ ис ӕфсӕр сӕумӕй ӕрхӕссы махӕн хъарм тарам-парам нысанӕм цӕй уазӕг хорз у райсомӕй тарам-парам тарам-парам цӕуӕм уӕдӕ къӕбӕр хӕрӕм. Фӕлӕ ма кӕд ма исты ӕмбарын уыдаи цас у? Цас та хуынкъком у? О! Хуынкъком та кролик. О! Кролик та ӕмбӕлӕггаг ӕмбал у. Ӕмбӕлӕггаг ӕмбал та ахӕм ӕмбал у, Нӕ гуыбынтӕ нын чи бафсада? Эй, хӕдзары исчи ис? Сымах куы фӕрсын, хӕдзары исчи и? Нӕй. Стӕй бӕсты ды сӕрыл цы систай? Фыццаг хатт дӕр дзы хорз фехъуыстон, къуырма нӕ дӕн. Хатыр. Ау, цъиузмӕлӕг дӕр дзы нӕй? Цъиузмӕлӕг дӕр. Уымӕн гӕнӕн нӕй. Чидӕр дзы ӕнӕмӕнг ис. Уӕдӕ чи загътай, цъиузмӕлӕг дзы нӕй? Райхъус-ма, кролик, мыййаг ды нӕ дӕ? Нӕ, ӕз нӕ. Уӕдӕ уӕд бахатыр кӕ, фӕлӕ кролик цы рбаци? Ацыд. Йе рдхорд Винни-Пухмӕ. Ой, ӕмӕ уый мӕхӕдӕг куы дӕн. Ӕз цы хоныс? Ӕз та алыхуызӕттӕ вӕййынц. Ӕз ома ӕз Винни-Пух. Хорз ӕй зоныс? Уӕдӕ нӕ? Ӕцӕгдӕр Винни-Пух. Дӕл уый та? Уый та Пятачок. Ӕцӕгдӕр Пятачок. Емӕ хорз, мидӕмӕ рацӕут. Иу хабармӕ ам исфыст уӕ къӕхтӕ асӕрфут. Асӕрфут. Бамбӕрстон. Уазӕгуаты цӕуын ӕнцон хъуыддаг нӕу, мӕ хур. Мидӕмӕ куы бацӕуӕм, уӕд нӕ цымӕ ницы хъӕуы, афтӕ дард.